Oke, sebuah teman berjudul Malang lah. Selamat sore Sungai Rumbai. Acara song. Biar semangat Bapak makan yuk. Hey. Balabo, amangaleta balabo, tania yo, agro kita ruhin nanti po, marasay, nadiri ko la marasay, atyanya badan ko, laba petay, hey, nela malang, ajo, karajo, mamacam lading jubo manggale, sampai banju aboto tapi indah merubah jua tapi diri dento indah merubah jua Dewa Malang. Yes, Putra Bangsu. Seserak gitu. Oh, ayo. Sisia apon nanadape uko apon nantipo io den kako garajo tarinen kane taniayo io den langka garajo indah ado manarimo io malalai dela sangsai Nena apa jo itu apa mungkin pasian Allah patah sumanai karajo na barakai mungkin dinai ko bansai tarui sajo mularai iyo den kako karajo indah ado manarimo iyo malalai dela sangsai Malepo ya selamat sore buat semuanya seluruh warga Sungai Rumbai. DJ Putra Bangsu. Balabo na malabo agi badan agi didajo yo ndak baru baju marasay badan ini larasay akhirnya sagalo tak pernah tak capai Dewa Malang. Karajo Mabacam ladeng jubo manggale sampai manjua boto tapi diri dento indah baru baju tapi diri dento indah baru baju Dewa Malang. digoyang Malepo. Sisia aponan dape karajo ndak mau pe iyo den kako karajo sadonyo la mangarete iyo den kako karajo indah ado paedahnya iyo malang lai dela sangsai aja lanjut Allah patah sumanai karajo ndak baragai mungkin dinai ko bangsa harus saja mulai iyo den kako karajo indah ado manarimo lai Dewa sangsai. hey Iya.
Tak balik usus paru embo dia menyanyi santai aja. Baru cilik baru baru makan lah pindah-pindah horek paru embo. Usaha awak lempu yang celek malepoh lain. Iya. Lempu celek malepoh, lempu celek royola. Iya. Lempu celek. Untung-untung yang royola kau kita minta ke tuan rumah sampai malam daknya. Iya. Beko lah, karena lebih seketek yang masa sekali mainnya malepoh. Bisa nak cara rumah. Iya, bisa nak cara tu mah. Besok lah nih. Mama ini sih dulu. Mampar gitu. Oke, sebab tempat menjeruk Siku Copa, Siku Copa. Biasa kali lagu mah. Biasa semangat orang tu makan jo. Nak semangat banyak jo. Ya. Itu cara balik kau. Cara balik. Gitarnya jalan tuh. Yuk kita hadiah semangat dek. Makin sore Pak Diko boleh masak. Kita kaya. Mangabe betas mereka. Awas. Siku coba asiku copai. Cie tak campak cie lapai. Ande awak agak-agak urang lain nan manyuda. Ande awak apa milio ome atau pilih tapi baule. Aman corah indah sakete awak agak jangan ditempek barale. Sikola alun sampai mbak cewek Allah pandai. Suko duduk di kadai nampak ranggai pasti rawa Hawai. Jangan pergi jangan potong. Nama bau onda masola. Indah malu ke urang kau condak nama badan dasar. Siku capak siku capai. Cie tak campak cie lapai. Adik awak agak-agak urang lain nama nyudai. Mangga tajuo Diputar malepoh. Hey. Aja latih. Kalau tepi pembini surang jangan pulau nak bini dong. Palakor nampak anak orang takkan ke anak awak. Nampak lah bini orang Allah lupa do bini awak. Lakor apa itu? Asalero samo jonago. Melulu ayah kenapa sunyo nama gilo bapak sunyo muda jantan. Siku copak siku copai cie tak campak cie lapai. Adik awak agak-agak urang lain nama nyudai. Adik awak apa milih ome tapi lihat tabu baule sakete tapi cie jo ndak aman dape. Alin sampai mbak cewek Allah pandai. Suku duduk adik kadang yang nampak nak ada dia di awai-awai. Apa jo jangan pagi jo patang nama bau ondor basolang. Indak balu kamake urang panek banyanyi au pindak datang-datang. Siku copak siku copai cie tak campak cie lapai. Adik awak agak-agak urang lain nama nyudai. Jago lalok kosong cak goyang Sawah ping-ping Malepo Macam kek kaki kau muda sampai lagai mangga tajuan.
sola bini awak Perasaan Saledo sama jonago Cando ule malulua ayam Lana pasunyo nang mahagilo Dapat suang johurang hutan Siku copa siku copai Cieta campak ciela pai Ane awak ada keada Urang lain na nama nyuda Yeah Yeah Kita goyang lagi bro. Nomor yang Anda tuju sedang Iya Tak balik usus sambo dek wayang mak Trio macan bali minyak tepuk tangan kita di sana. Oh deh cik 2-3 berapa orang tepuk tangannya Iya. Nan cik lah sarang menyok nasi itu Gimana cara kamu tepuk tangan? Iya Kalau nak tepuk tangan, Gadang pahlonnya tepuk tangan sama-sama tuh pada tepuk tangan Nomor seorang yang Anda tuju sedang tidak aktif. Sabar dulu Kalau hendak kamu tepuk tangan ah, Tepuk kawan sebelah cakap dong kawan. Oh iya iya iya